قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود. استعذ بالله. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Bugünkü dersimizde inşallah Ali İmran suresinin 19. Ayetinden başlayımız. Bu ayet yer şarda insaniyetinin ideolojisiga, fikir tasavvuriga ilahi imza bilan ilahi tamg'a esilgan bir ayettir. Ayet şudur ki: İnned dine indellahil İslam. Ey insanlık, hakikaten din Allah'ın huzurundaki makbul bo'lgan din el İslamu, İslam'dır. Ve mehtelefellezine utul kitabe illa min ba'di ma ca'ahumul ilmu bagyan beynehum. Fikir köz qarash jihatda talash tartish bo'lmadi, talash tartish qilmadi. Ahli kitaplar, kitap berilgan kishilar Muhammad aleyhissalatu vesselam islom dinini yangilash uchun, tuzaltish uchun o'tirib qo'ygandan keyin va mahtalafa talab qilishmadi ahli kitaplar. Illa faqat ularga ilim, ma'rifat, ilim, ya'ni islom to'g'risida, nubuvvat to'g'risida, ilahiy kalom Qur'oni Karimning haqiqiy Allohning kalomi to'g'risidagi ilm kelgandan keyin qanday qildi? Ixtilof qilishdi. Nima uchun? Bag'yan baynahum. Ularning oralaridagi dushmanlik, hasadxo'rlik, shaxsiyatchilik tufayli. Islom taslimiyat dinidir. Islom bima'na al-hudu'u va-ta'atu val-istislam. Islom borlig'ini Allohga taslim qilish, itoat qilish, bo'y egish degan ma'noda. Silm, salomat, salam degan ma'noda. Silm tinchlik, eminlik, xotirjamlik, salomat, salomatchilik, tinchlik va saodat degan ma'noda. Islom qandaqdir eng oxirgi payg'ambarimiz Muhammad alayhissalatu vassalam o'ttirib qo'ygan dinning ismi emasdir. Islom bir jo'grafiylik o'rinning ideologiyasining ismi emasdir. Yoki bir millat, yoki bir xalq, yo bir makon va zamonning o'ziga idora qiladigan bir dinning ismi emasdir. Islom Odam alayhissalatu vassalamdan tortib, Nuh alayhissalatu vassalam, Ibrohim alayhissalatu vassalamdan tortib ta ulug' payg'ambarimiz Muhammad aleyhissalatu vesselam'a kelgüçülük insoniyatning o'zgarmas qimmat qarashlariga vakolat qilgan fikr, tasavvur, iddiyaning ismi İslam'dır. Bu ma'nodan elib aytganda Odam aleyhissalatu vesselam'dan tortib ta Muhammed aleyhissalatu vesselam'a kelgüçülük kelgan payg'ambarlar İslam payg'ambaridir. Va osmondan tushgan ilohiy vahiylar dal shu İslamning ideologiyasi, uning muomalasini o'ttirib qo'yish uchun kelgandir. Uning uchun yana bir ma'nodan elib aytganda Odam aleyhissalatu vesselam'dan tortib ta ulug' payg'ambarimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'a kelguncha avatilgan payg'ambarlar va nozil qilingan vahiylarning maqsadi ikkidir. Iymon e'tiqodda, ideologiyada tavhid, muomalada adda adolat, adab axloqdir. Takrorlayman. Odam aleyhissalatu vesselam'dan tortib ta ulug' payg'ambarimiz Muhammad aleyhissalatu vesselamga kelgudek payg'ambarlarning hammasi islom payg'ambaridir. Ularning ismi musulmondir. Ular dal ikki narsani o'ttirib qo'ygandir. Aqidada, ideologiyada tavhid, muomalada adda adolat g'oyasi budur. Buning uchun islom hech kishining ota-onasining merosi emasdir. Na arabning, na ajamning, na uyg'urning, na turkning, na urduning, na uning, na buning onasining, dadasining merosi emas. U zamon va zaminlar usti, zamon va makonlar usti olam shumul insoniyatning iddisida tavhiddan iborat bo'lgan hurriyat, muomalasida adda adolat va barobarlikni barpo qilish uchun dunyoga avatilgan bir dinning ismidir islom. Buning uchun hech qanday bir jo'grafiylik o'rin, hech qanday bir millat islomni mening etib olishga bo'lmaydi, mening deb olishga bo'lmaydi. Islomning atrofiga enjan tomlarini so'qib olish orqali yoki yantoqlar orqali tom so'qib olish orqali men yiqilishga bo'lmaydi. Uning uchun har bir inson payg'ambar alayhissalatu vassalamning ta'biri bo'ladi. Islom ustiga tug'iladi. Fitrat islom ustiga tug'iladi. U insonni uning ota-onasi Yahudi, Nasara yoki Majusiy qiladi yo buddist qiladi yoki u qiladi yo bu qiladi. Buning uchun har bir inson jannatning adayidir. Har bir inson islomga adaydir. Har qanday Şundaq bir naçar insan Allahqa teslim bolsa, İslamnı qabul qılsa, cennetniñ nüfusunıñ içinde yer alğan boladı. Qısqagina bir misal, bu to'g'ri o'nlagan misollar mavjud. Ana robbukumul a'la, men sizlarning ustun Rabbinglarman degan Fir'avnnimi Alloh subhanahu va taolo idhaba ila fir'auna innahu tag'a faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ey Musa va Harun, Fir'avnning yeniga bering, tavhid aqidasini yavash yumshoqlik bilan ularga yetkazing, qo'pollik bilan muomala qilmang. Umidki, u Allohdan ayminib iningga teslim bo'lg'ay yoki va'z nasihat olg'ay. Umid shu. Ya'ni demak, Allohning umidi Fir'avnning teslim bo'lishi, teslimiyat diniga kelishi, jannatga kirishi ekanligini uqtirmoqda. Buning uchun barliq insoniyatda Alloh subhanahu va taoloning murodi maqsadi u insoniyat xuddi tug'ilganida, ya'ni shu tavhidning ustiga tug'ilgandek, tavhiddan iborat bo'lgan haqiqiy cheksiz hurriyatning ustiga tug'ilganidek, dunyoda ham ayni shu cheksiz hurriyat bilan yashasin, saqlasin va Alloh taoloning oldiga ham ayni shu cheksiz tavhid aqidasidan iborat bo'lgan hurriyat bilan borsin deganni Alloh maqsad qiladi. Allohning nishoni budur. Va ma xalaqtul insa jinna vel insa illa liya'budun. Alloh subhanahu va taoloning inson va jinni yaratishdanmi maqsadining tavhidiy bir hurriyat ekanligini turgan oyat dal buning dalilidir. Va men yakfur bi ayatillahi fa innalloha sari'ul hisab. Alloh subhanahu va taolo oyatning davomida deydiki, kimki ana shu haqiqatga, islomdan iborat bo'lgan haqiqatni inkor qilsa, aniq tansa, Alloh taoloning oyatlarini qanday qilsa inkor qilsa, fa innalloha sari'ul hisab. Bilsinki haqiqatan Alloh hisobni tez qilg'uchidir. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi va man ittaba'an va qul lillazina utul kitaba val ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw va in tawallaw fa innama alaykal balagu vallohu basirun bil ibad. Ey payg'ambar, ey muxotab, ular sen bilan munozara qilsa, sana Alloh yo'lida islomning zarriga hujjat keltirib ular munozara qilsa, deginki faqul aslamtu wajhiya lillah, men mening vajhimni, mening qiblamni, mening yulinishimni, mening yuzimni Allohga taslim qil. Va man ittaba'ani, menga ergashganlarmi shu? Va qul lillazina utul kitaba val ummiyina aslamtum, degan ahli kitoblarga kitob berilganlarga va ummiylarga deginki aslamtum, sizlarmi taslim bo'ldingmi? Islom taslimiyatdir dedim ya, taslim bo'ldingmi Allohga? Degan. Fa in aslamu faqad ihtadaw. Agar ular taslim bo'lsalar, islom keltirsa degani taslim bo'lsalar, faqad ihtadaw, mana to'g'ri yo'lni topgan bo'ldi. Ilgirki islom hech bir insonning coğrafiyalik o'rnining bir irq millatning dini emas. Buning har bir shaxs aday degani mana chiqdi mana. Fa in aslamu faqad ihtadaw, faqad ihtadaw. Agar ular taslim bo'lsalar, to'g'ri yo'lga ma'lum. Va in tavallaw, agar ular yuz o'rsa, fa innama alaykal balagh. Ey payg'ambar, ey payg'ambarning varislari, ey ummat, yer shariga ulgulik uchun kelgan ummat, alaykal balagh, sana sizlarning ustiga faqat haqni yetkazishdir. Vallohu basirun bil ibad. Alloh subhanahu va taolo qullarni ko'rib turg'uchidir. Innallazina yakfuruna bi ayatillahi va yaqtuluna an-nabiyyina bighayri haqq va yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adabin alim. Haqiqatan Alloh taoloning oyati kofir bo'lganlar, payg'ambarni haqsiz yerga o'tkaganlar. Alloh subhanahu va taolo bu yerda payg'ambarlarning qotillari bo'lgan bir uchun insoniyatning tarixiy yuz qarisi, insoniyatning tarixini o'zining qora niyati bilan, qoraligi bilan, zulmati bilan qoralagan bir qism insonlarni mas qilmoq. Deylik mana va yaqtuluna an-nabiyyina bighayri haqq, payg'ambarlarni o'tkaganlar. Va yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti, va insonlarni adolatga buyurgan insonlarni o'tkaganlar, insonlarning ichidan. Fabashshirhum bi'adabin alim, undaqlarga alam nak dard berguchi, alam qilguchi azob bilan xabar berdi. Bu ham Bani Isroil xalqining tarixini bayon qildi. Va yana Alloh bu Qur'oni Karim olam shumul bo'lganligi uchun va yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, insonlarning ichidan insonlarni adolatga buyuradigan insonlarni o'ttirgan insonlarga azob borligini deyapti. Demak, bundaq insonlarning davomli chiqadiganligini deyapti Alloh. Adil bo'layli, islomning adolatiga taslim bo'layli, aqidada tavhid va muomalada adolatni barpo qilayli deganlarni hali tuhmat qiladigan, hali azorlaydigan, hali yolg'iz qoldiradigan, eng oxiri bir o'ltiradigan mana shunday insonlikchi bir qism turğun guruh taifeler mevcut. Bundaqlarning borgan joyi alam hasratlik bir azaptır. Ulaikellezine habitat a'maluhum fid dunya vel ahireti ve ma lehum min nasirin. Ene aşılar. Allah Teala'nın ayetlerigi tanğanlar. Peygamberlerini öttegen peygamber katilleri ve adaletni berpa qilishga buyurgan insanlarni öttegen adalet katilleri. Ularning amalları dünya ve ahirette bekorchi oldu. Ve ma lehum min nasirin. Ular uchun bir yardım bergüçün yo'q. Qarindoshlar, men bu oyatni muloyiz qilganimda bo'libmi? Adda adaletni barpo qilish uchun chiqqanlarni o'ttagan adalet qotillari. Ularning dunyo va oxiratda amallari bekorchi bo'ldi. Bularga yordamchi yo'q. Va ma lahum min nasirin degan oyatni muloyiz qilganimda jurkam qattiq qildiki, dal bizning millatimiz yardım qildi. Qarasak bizga Allohdan boshqa bir yordamchi yo'q. Bugun insoniyat dunyosida eng chelinayotgan, insoniyat tarixida yuz bermayotgan bir qarliq, alam hasratlik azob bizning millatimiz ekan. Va ma lahum min nasirin yordamchidan yo'q. Meyli musulmoni, meyli dinsizi, meyli bizning qarindoshlarımızdan bo'lgan millatdoshimiz bizga nisbatan ah deyamaydigan shunday bir holat. Zodi nima uchun bu deganda biz adolat qotillari. Pek uzoq tarixlarga emas, yangi tarixlarimizga kelganda Abdulqodir domullamga o'xshagan ilm ma'rifatlik bir millatning nurliq yulduzi, bir millatning hikoya yulduzi bo'lgan insonlarni biz o'z qo'limiz bilan o'tagan insonlarmiz. Ablekim Mahsum Hacim deymiz. Sağlık. Eninden başka yeniden ölüp ketken bizning ustoz Ablekim Mahsum Hacim deymiz. Ularni Abdulqodir domollam chaqtiqqanda xanjar silib o'tamisakmi? Ularning ilm ma'rifatini, ularning ilmiy madaniyatini loyig'ida qadrlayanmaganligimizdan iborat narsa bilan o'tagan. Xuddi bir inson bolasini bo'g'ab o'ttirib, aynidan keyin tug'ilgan kuni kelgan chog'da shomlarni yaqib, tortlarni qilib, bolasining tug'ilgan kunini tabriklagandek, olimlarimizni o'tirib, aynidan keyin kitob yozib, o'lgandan keyin rahmetlik deb yig'lab qoqishgan insanlarmiz. Tirik vaqtida yo'q. Men İstanbul'da ekan, tirik vaqtida aş odamlarning oldiga kelib qo'llarini siltagan insonlarni ko'rganman. Shu odamning oldiga kelib haqorat qilgan insonlarni ko'rganman. Tuhmat qilgan insonlarni ko'rganman. Hattoki u odam bilan bir do'stqanda o'tolmayman degan insonlarni ko'rgan. Bu insonlar Yahudi emas, Xitoy emas, Fulidan chiqqan yoki Shanxay Gangzhoudan kelgan. Tek palani qarajim, tan damullam, tan xalftim, tan qarim degan odamlar. Iymon islomni ayetdan o'rganish, Qur'ondan o'rganishimiz lozim. İman örf adet emas. İman İslam bir milletning madaniyati emas, qo'yilma emas. Bir milletni İslam, din, aqida, odatga aylangan bo'lsa bilib olingki, u millatning qiyomatining o'zidir. Shuni bilingki, u millatning zavolliqidir. U millatning tugashkinidir. Buning uchun Alloh subhanahu va taolo bu yerda da'vatidi: "Va ma lahum min nasirin fid dunya val axirah." Ularning amallari bekor bo'lib ketdi. Ularga yordamchidan yo'q. Ne qarsan tepik yeyotgan, ne qarsan xorliq, ne qarsan zorliq, sana bir yordamchi yo'q. Eningdan keyin deysanki, bizdan nima gunoh o'tgan bular? Ajdodlarimizdan nima gunoh o'tgan bular? O'tgan gunohini biz adalet katilleriz. Şuna Abdülkadir Damollam öldürülgen çağda Buxaradaki Enver Hoca degan ustozi ondan şaşırıp kopaptı ekan, ders berayotgan yerdan. O'lim xabari kelgandan keyin kim o'ltiribdi buni? Xitoy o'ltiribdimi degan keyin yo'q, o'zining ba'zini o'ltiribdi deganda, Xitoy kofir o'ltiribdi degan bo'lsin biroz unchalar afsuslanmaydim. Ma'zini o'ltiribdi degandan keyin u millat tas endi. U millatning o'rnidan turishi tas qiyin, u millat tugashibdi debdi. Alam tara ilallazina utu nasiban minal kitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma baynahum thumma yatawalla fariqun minhum va hum mu'ridun. Farmamsan ey muxotab. Bir insonlarga ki kitobdan nasibi berildi. Qarindoshlar, doim mush oyatlarda kitob berilgan, kitap berilgan derdi. İnsaniyetin doğru yolga başlaganmı alim, azdırganmı alim. Ve de hiç kaçan din, bilimsiz cahil nadallarının yüzü kelgan emas. Dini karşı çıkan, hakikatçiler karşı çıkanların hepsi cahil emas, ilimlik insanlar. Atalmış jutçonları, atalmış alimlar, atalmış karımlar, atalmış ziyaliler. Bunun için Allah Teala bir davet dedi ki, daim bizge ta'kid etdi ki, kitap berilganlar, kitapdan nasib berilganlar, ehli kitaplar, ilimlik insanlar. Yud'auna ila kitabillah. Qarmamsanki kitapdan nasib berilganlarga chaqirilsa ular Alloh taoloning kitobiga liyahkuma baynahum, ularning oralarida Alloh taoloning kitobi hukm qilg'ay uchun ularni buningga chaqirilsa, andan keyin bir guruh ulardan yuz o'rib aqsini qilib oladi. Shuna qarmamsa, ajoyib bir ish deydi Alloh subhanahu va taolo. Nima uchun desa, uning sababi shu deydi, diqqat. Zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat va gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Shu sabab bilanki jazman ular deydilarki, hergizim bizni tutmaydi o't magar ayyaman ma'dudat. Ular alla burun jannatning biletlarini ep olganda, nahnu abna'ullah Akhillai ve ahibbau deyish orqali. Qarindoshlar, bu sizlar bizga bir narsani eslatyapti. Albatta eslatyapti mana. O'zlarini firqatun najiya deydi tahi. Ba'zilari ar-rasixuna fil ilmi biz deydi tahi. Biz saadet egalari biz. Bizning yo'limizdagilar jannatning eng qariga kiradi. Bu Yahudilarning bu qilmishlariga o'xshab ketmamdi bu? Bu da'volarga o'xshab ketmamdi bu? Sening kimligingni sen belgilamaysan. Sening vazifang Alloh taoloning haqiqatini yetkazish, haqiqat bilan birga haqiqat bilan birga va haq tushun turish. Ammo buning diplomasini, shahodatini sen o'zing berolmaysan.